malongi nyakuma mavana tata Simuki Mbangu kumanza nsanda kya sabala 10 septembre 1921 funda di mosi nkama vo makumule mosi kapukenteti konso muntu watambula nkailu andi muvovila nene wa Nzambia mpungu mvangi Nzambi uvovilanga mubantu bakasola kya sabala 10 mungonda ya septembre mumvua funda di mosi nkama vo makumule mosi kya kala lumbu kya nswaswani kwa muntu andombe mungetika sambu kya nsuka tezo kya vua tata Kimangu wakota kulupangu fulu kya sambu wawonso no kunsiya mandala zidi kya kangama ntampandi ya kenzo wavuva kwa nkangu ebu zimpangi zame mpeve wanzaisi vo ntangu ikivana kwa miyadi yifwene lutumazaya vo muntu lutumazaya vo munkanga maami iyentikila ntangu yenzisi beni ya mpila mpasi za lunyoko mumunu kibene yendonga bantu tusiama kadimpevya Nzambi yetu mpungu tulendo kalendi kutuyambulako kayambulanga nyona ukivana kwa yaniko ukuntombanga mfumuza luyalu sibakanga kinsunikyame ntangu ya ndabeni kanti kabalenda fuasa salu kyameko kadi kwa tata Nzambi kitukidi keleka kinsuni kyame sikya sakananwa ye mweswa mpasi kanti mpeve kyame sikya nuana ye mavanga mambi mamikangu menziza tombe bezi kutuyadila kadi yatumwa mukula mikangu mya Kongo ye ndombe zazo ndombe sika kituka mundele ye mundele sika kituka ndombe kadi mambu makimpeve ye mindyatu lubonso butu zaidi muhunu pumbweki si manikunwa kipulu vitesi za sikalala munza ya mvimba Kongo sidiakala kimpwanza ye afilika mpe kanti mumvu kumi milanda kunima kimpwanza ki afilika simyakala mya nzisi beni mpasi za ngemi kikulu kadi tuyalu twawonso twantete twa afilika kunima kimpwanza sikya sadila muluta mindele ntyakalani ya nene ya kimpeve ye kinitu siyakala miyadi myantete mya afilika mumalongi mamindele sibakotisa nkangu myawu muzimvita za mpondani yesibavonda zana kimputu sikiza bantwenya babingi sibasisa afilika muvuvu kya kwenda tomba luzingu lwa mbote kwa mindele sibavova ndinga za wonsono za mindele vakati kwawu babingi sibakwedidila muluzingu lwa kinitu lwa mindele mudiodio sibakala nkuta mindele lufwa
sula wokela vakati kwau yebankaka kabasana muna diaka bimbuti nyauko vutula diaka lufwa sula wokela vakati kwau yebankaka kabasa muna diaka bibuti byauko ntangu yanda siya luta pasivo ndombe kabaka mvisulu ya sikididi ya kimpeve iyoyo yikumvana luve mubaka kimpwanza kensuni muntangu yoyo yifwana na tini kya tatu muntangu yoyo mubutuka ntino anene wakinzambi sikeza yebimfumu tatu kinzambi kimazayi yekimayala mono musi siyakalavana fulu kyandi mwesa zizi kya tinu wowo siyaka vutule dia mono siyakala vana fulu kyandi mwesa zizi kya tinu wowo siyakuntula siyakatula nsoni za ntangu yanda yilutidi bamwesese kwa ndombe kadi makanda mawonso manza kadi muziko dia mweso mpasi yesakananwa lutila kanda ndombe nutatamana mutanga bibila mumasono kwa mandi silwa tambula ntona mumavanga mabawu bayiza kulunatida nkanda wowo ye masono kwa yevo ntsikudusuza ndiatulu zena mukanda wowo bika mwivi kakangama yekima kayembele sito kala yenkanda longo wa beto kibeni muna si mwasonama mambu maswekwa mudyambu dyankanda ndombe yemikangu mya Kongo longi musi si wiza vantadisi amvutukulu ami musoni kankanda wowo yeku bikangizulu antinu sikanwanuswa kwa bantu bantangwani kansi fyoti bantu babingi sibavisa yesibalana malongi mandi kadi ovolongi kizi diko nani lenda kubika mikangu mya Kongo kadi ngizulu antinu siyavonda bantu beni ye ndoloki kayikalako mujojo nkangu mya Kongo mifechi luengu swa mungizulu adyambu jojo kanuzeyi yituko mvita kimpeve kanuzeyi yitiko kaluzeyi yitiko mvita kimpeve yinki ntangu minkangu mya Kongo miyantika kikula plutôt ntangu minkangu mya Kongo miyantika kikula konso nsi yitelama na Kongo siya jamuswa munsia maza kanuzie itiko ngolo za lulendo za bawu batumuanga kwa ntata mpungu tulendo kanuzie itiko ngolo za lulendo za bawu batumuanga kwa tata mpungu tulendo nkyandandu kwa muntu munwani sanzambye ofo mulumbuke lufwa lwandi kani nkutu mbakulu ya yingi kimvwama kena yentangu kutuko muyidika kani lembo andi kaluzeiko bweyi luzingu lweno luvanga mena ye dyambu dyanki lwetizinga munza kadi zingu mukinsuni
dimune kenese mpavala kalekwa ko diambu dianki muvona mfinangani yaku ye kala vuvu muluzingu muntangu kwa nzambi kena ntangu ko evo ntangu jansi wena kalunga mvutukila diaka nzambi kena ntangu ko evo ntangu jansi wena wakalunga mbandu wa Kongo siya vidisa magonso no sika vidiswa mumalongi ye mavanga yevo ndiatulu za nsoni za nsi za mindele kalendi zaya diaka mavanga yevo ndiatulu za nkakazeto ko za nkakazeto futuka diaka mbandu wa Kongo siya vidisa magonso no sika vidiswa mumalongi ye mavanga evo ndiatulu za nsoni za nsi za mindele kalendi zaya diaka mavanga evo ndiatulu za nkakazeto sika vila kana ndinga nsi mudiawu ngeti kululomba beni kaluvwezi evo sakanana ndinga za nsi nulonga zo kwa bana beno ye batekolo beno kadi ntangu yikwiza ndinga za mindele sizavila kanwa nzambi tata mpevya nlongo tata simogi mangu kuchangani yani kwani wavana kwa konzo nkangu wa bantu ndinga yena bonzo luwawanu lwangwizani nsinga wa mbila lukubama mulusambu yetu samba tulombele kwa beno zimbasi za wonsono za kunda cha Zulu nto ya luzingu lweto tulombele kwa beno mbasi za nsambwadi zizingilanga vayanzala kya nzambi mpungu tulombele kwa beno mbasi za nsambwadi zizingalanga yanzala kya nzambi mpungu tulombele eku mpayikulwa ntangu yeku ndimu kunu antangu tulombele ku este yeku wesete tulombele kwa ngeye nzambi eto mvange ntangu mbumba lowa tulombele kwa ngeye ngudyanza mpinanza wiza nzambi ya mpungu tulendo yikubokele yembasi za wonsono za mvita mpasi lwa nata mvita kwa nsi za bubu ekwe kwa bawu batatamana vana kikesa muntekolo abantu yengyandulu ya minkangu andombe kwa banzenza tulombele kwa beno mbasi za ntoto yevento tulombele kwa beno zimbasi yanzilanga maza yetia tulombele kwa ngeye Kongo mpevya ngolo tulombele kwa beno zimbasi za mvita ziyalanga ntimansi ya Kongo tulombele kwa beno zimbasi za lunungu zechinwana mukonko ya mazulu yentoto mukonko ya mazulu yentoto mukumbwa lusalu luwamvana vantadisi ya mazulu yentoto mvutukidi dio mbala tatu bika luswa kumunu lwaku lwa longo lwa zala mumintima mya babonsono batelamana musadisa minkangu mya Kongo mvutukidi diaka mbala ntatu yengeti vuva kwa bawu siba fwasakasa salukyame mukondo kwa zaya ngeti lomba tata mvangi ya mpasi tata mvangi mpasi kaba loloka yikaba zibudila nzila ya mvisulu
ovondona kanzi ekwe kwa bawu basadila zimbele madionga minkele zindikila yekindoki chamvisulwa ngindu za bantu yekonso ntsinza wankaka wabwensono ampasi wambwesono ampasi mumpondolo yebidilu byemikangwa Kongo bantu bampila yoyo yibakala mindele ofo bandombe yibakala bakongo minvidie bangala mvidie evo mimbangala yibakala luba evo baswahili mpeve za tombe mpeve za buzimbu ntomene ota munkumbuza ntumwa za wonsono za vondo kumukongo mu Afrika yekumbutu yambula mpeve zawu za singa bimpumbulu byebyo bika bafuasa kaswa yetubwa mumaboloko makimpeve mazulu bika bafuasa kaswa yetubwa muboloko makimpeve mumazulu ndombele dio yotela beno babonsono mbasi za zulu yiza ntoto mukala yemvita yekondwa nkenda ye bantu bampila yoyo mfwasi ambote akinsuni yekimpeve kya bantu peve za ntomo wa bantu mvuto kididio diaka mbala ntatu bantadisi mazulu yentoto engwe kwa bonso batatamana tomba bidilu mkonko ya yanza